Taava oqallilluinnaleriarutta tamassi tikilluaritsi. Oqalunnissassinnik piareeqqavisi? Aap, qujan. Tassa apeqqut siulleq. Siunissami oqaatsigut allanngortinneqaratik oqaasiussappata qanoq iliuuseqartoqassava? Siullermik Ansu. Apeqqut pissanganangaarami. Eqqarsaatigigaanni ullumikkuinnarluunniit oqaatsit isumagerpianngisaannik isumalerlugu atuisarneq. Uaniaqqumik artungajaavippaa imaluunniit artorpaa. Assersuutigiinnarlugu inatsisit sinaakkutissaat. Sinaakkut kalaallisut isumaqarpoq uagut kalaallisut eqqarsarnitsinni sinaakkut tassaavoq assip sinaa imaluunniit nerriviup qaliata sinaa. Taava inatsisit malittarisassaqartarput. Malittarisassaq tassaavoq inatsisit taakkua malittarisassagut inatsisiniittut. Inatsisinik allassimasut tassa malittarisassagut. Imaanngitsoq sinaakkutit kisianni malittarisassat. Aamma saqqummiunneqaqqinniartorooq. Qaqeqqinneqarneq ajorput, nakkartut qaqeqqittarpagut. Ansu, taava qanoq iliuuseqartoqassava eqqortumik oqaluttoqartassap siunissami? Isumaqarpunga raatiup tassuuna aamma iluaqutaasorujussuussasoq pissutigalugu. Oqaatsit pingaartumik Nuuk eqqarsaatigigaanni, oqaatsit assigiinngitsorpassuit sinerissaminngaanniit sumiussutsit, sumiorpalussutsit maani Nuummi kattussuunnikuupput suppanngorlutik assersuutigalugu. Taava pitsaasagaluarpoq KNR fjernsynimiunngitsoq, raatiumi oqallittunik kalaallisut oqallitsisoqartartuugaluarpat sinerissaminngaanniit aamma sianerfigineqarsinnaasunik. Aallarniutigaarput taanna. Aap. Aallarniutigilaarlugu. Aap. Tuparniil tamatumunnga qanoq oqaasissaqarpit? Qanoq iliuuseqartoqassava siunissami taanna? Isumaqarpunga uanga ulluinnarni inuunitsinni kalaallisut oqaatsigut atortariaqarigut, soorlu suliffeqarfippassuarni massakkut qallunaatut oqaatsit atorneqartorujussuusarput. Soorlu napparsimmaveqarfimmi uanga sulivunga. Ullut annertunerpaarujussuaq qallunaatut oqaluttarpugut aamma suleqateqaratta qallunaatut oqaluttunik. Aamma taanna ajunngilaq. Kisianni inissaqartitaavoq aamma kalaallisut oqalunnissaq suleqatillu. Taanna tamatta kalaaliusugut, kalaallisut oqalussinnaasut, kalaallisut oqaatsigut atorluarutsigit, taamannak qanoq, ullutsinni atorlugit, suliffitsinni atorlugit, meeqqagut oqaluukkaangatsigit kalaallisut oqaluullugit, kukkugaangat naqqittarlugit, kammalaatitta akornanni kalaallisut oqaloqatigisinnaasakka kalaallisut oqaluullugit, soorlu ueqarpunga qallunaaq, ulloq allortarlugu kalaallisut uagutsinnut oqaluttarpugut meeqqagullu pingasut. Taanna inatsisigivarput, ila angerlarsimaffinni aamma iliuuseqartaqarpugut kalaallisut oqaatsigut atorniarutsigit taavalu, qanoq, soorlu inuiaqatigiit Canadaminngaanneersut inuttitut oqaatsitik assut annaajartoramikkit. Taamani pinianngikkutta uagut assut iliuuseqartariaqarpugut inuinnaasugut. Aamma soorunalimi Ansu isumaqatigivara, makku raatiukkut, tusagassiuutit assigiinngitsut, aviisit, nittartakkat. Tamakkunatigut aamma kalaallisut oqaatsit atorluarneqartariaqarput. Kisianni tassa ulluinnarni pingaarutilerujussuuvoq kalaallisut oqalunnissarput. Taamaasiunngikkutta annaajartuaartussaavagut kalaallisut oqaatsigut. Karl Frederik, qanoq iliuuseqartoqassava siunissami? Soorunami una oqaaseq kalaallisut oqalunnerput pingaartittuassavarput. Aamma pinngitsoornagu ippassaq malinnaaninni, Inatsisartuni oqallittuni kalaallit oqaasii pingaartinneqarluinnartut taavalu oqaatsitut siullertut inissinneqartut ersarissumik tusarnaarlugit nuannerpoq assut. Taanna aamma taamaattuassooq. Uagut ilinniartitsisuusugut maluginiartarparput oqallinnermi nunaqarfinni isorliunerusunilu kalaallisut oqalunnerusuni assorsuaq taanna kalaallisut oqallorissuseq taavalu aamma taanna aallaaviulluni allanneq aamma ingerlalluartartoq. Taavalu illoqarfissuarni maanga pingaarni sualummik aamma Nuummut pingaarni akulereriilluni oqalunneq, akuleruttunik qallunaatut kalaallisullu oqalunneq taanna ersarittorujussuuvoq. Taamaattumik una atuarfik aallaaviusariaqarpoq pingaartitsineq, oqaatsitsineq pingaartitsineq ingerlallugu. Tassa imaappoq ulluinnarni maani sumulluunniit pisiniarfimmi iserutta, pisiniarluta. Taavalu kalaallisut oqalulluta saaffiginnikkutta ilaannikkut akineqartarpugut paasineqarata. Uffa nunatsinniilluta. Taavalu aamma inatsisit imatut oqarput, kalaallit oqaasii pingaarnersaasut. Taavalu naalakkersuisut, taavalu assigiinngitsut inatsisinik tusarniaanermi ulluinnarni massakkut takusarpagut ilaannikkullu uagut aamma IMAK-iminngaanniit tikkuartortarlugu, qallunaat oqaasii takkuttarput tusarniaanermi siulliutinneqartarlutik. Ilaannikkulluunniit kalaallisut allassimasunik takkuttoqanngitsut suli. Taava tamakku pingaarnertut oqaluutigaluta pinngitsoornata aamma taanna ila inissinnissaa taanna pinngitsoorsinnaanngilarput. Doris, siunissami tassa oqaatsigut allanngortinneqaratik, oqaasiussappata qanoq iliuuseqartoqassava? Siullermik soorunami meeraq aallaavigisariaqarparput. Uagut namminneq qitornagut, perorsakkagut taakkua kalaallisut oqalunnissaat tamakkiisumik qulakkeertariaqarparput. Pissutigalugu taakkuusussaammata uagut oqaatsitsineq siunissami ingerlatitseqqittussat. Nukittuumik inissikkutsigit taava siunissami atuarfimmi ilinniarfinni sorpassuit allat oqaatsit ilikkarluarlugit angusinnaavaat. Kisianni taassuma saniatigut aamma UNESCO-minngaanniit oqariartuutigineqartoq ukiut 100 qaangiuppata oqaatsit affai nungussimassasut. Kisiannili annattussaasut tassaasut teknologiimik oqaatsit ineriartortinneqarsimasut. Taamaammat siunissaq ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu teknologiimik ineriartortitsineq aamma ingerlattuartariaqarparput oqaatsigut siuarsarlugit, soorlu massakkut oqaasileriffimmi Martha piulernikuuvoq atuaassut assersuutigiinnarlugu kukkunersiuissutit taakku ingerlalernikuupput. Kisianni aamma massakkut assersuutigiinnarlugu qallunaatuumik Google-iinnarlugu tuluttuumik nutsertissinnaavugut. Massakkut tamakku inerisartariaqarpagut oqaatsigut siunissami piuinnassappata. Kisianni aamma eqqaamasariaqarparput massakkut assersuutigiinnarlugu qallunaatut oqalussinnaanngikkuit GU-rsinnaanngilatit. Qallunaatut oqalussinnaanngikkuit allanik ilinniarfinni ingerlaqqissinnaanngilatit. Taamaammat immaqalu aamma suliffeqarfiit qiviarutsigit. Ataaseq qallunaatut oqaluppat taava tamatta qallunaatut oqalulissuugut. Tamakkua eqqarsaatigeqqittariaqarpagut, eqqarsartariaaserput, mumisittariaqarparput, oqaatsigut suli nukittorsassagutsigit. Tikisitanut piumasaqaatit allallu qulakkeerneqartariaqarput. Pissutigalugu namminersornermi inatsimmi aamma allassimammat oqaatsigut tassaasut pisortatigoortumik oqaatsit. Taannalu massakkut allassimaannarpoq. Uanga isumaga malillugu piviusunngortittariaqarparput oqaatsitta annerusumik ataqqineqarnissaat. Nunatsinni oqaatsitta inuiaqatigiinni maanna inissisimanaat qanoq igaajuk? Ullumikkut oqaatsitta inissisimanera eqqarsaatigigutsigu kalaallisut oqalussinnaasut 70 procent sinneqarput. Immaqaluunniit ikinaarpakka. Kisianni eqqarsaatigigutsigu ajunngilluinnarpoq aamma ernumananngitsutut inissisimammat kalaallisut oqaatsitta inissisimanerat. Kisianni ernumanartoq uaniippoq eqqarsartariaatsitta tassani inissisimanera assersuutigiinnarlugu ullumikkut oqaatigereerikkattut namminersornermi inatsimmi allassimagaluartut oqaatsigut pisortatigoortumik oqaasiusut suliffeqarfinni saaffiginnikkutta qallunaatut oqalussinnaasariaqartarpugut, ilinniarniarutta qallunaatut oqalussinnaasariaqarpugut. Tamakkua eqqarsaatigalugit isumaqarpunga oqaatsitsineq pingaartitsineq ullumikkut sanngiippallaarujussuartoq. Taava inatsisitigut sukaterisariaqarpugut, imaluunniit piviusunngortitsisariaqarpugut inatsisinik pioreersunik. pisortaqarfiit allallu eqqarsaatigalugit kalaallit oqaasii taakkua nukittuumik inississagutsigit. Ansu. Tassali oqaatsitta inuiaqatigiit inissisimanerat eqqarsaatigalugu. Maannakkut illit qanoq igaajuk tamanna? Inissisimaneq. Uanga isumaqarpunga sanngiippallaartut. Piumaffiginninneq qitornanut ilumoorpoq. Qitornanut piumaffiginninneq pingaartorujussuuvoq. Nammineq oqaatsit oqartarpugut nammineq oqaatsigut, nammineq. Uagut nammitsinnut silattorpugut kalaallisut oqaluttuni. Taanna eqqaamassavarput kinaassutsitsinnik aamma takutitsimmat. Oqaatsit kinaassutsimut pingaarutilerujussuupput. Kalaallisut oqallorikkaanni aamma oqaatsinnut allanut sukkanerusumik soorlu Doris oqareersoq. Sukkanerusumik ilikkartoqarsinnaavoq. Pissutigalugu oqaatsit qamaneereerput. Nutsiinnarnagu, nutseriinnarneq, kukkusumik nutserineq, taava kukkusumik kinguneqalertarpoq. Oqaatsilli ilisimagaanni qanoq isumallit, taava ajunngitsumik oqaatsit allanut sangoriarnermut soorlu qallunaatut imaluunniit tuluttut imaluunniit qallunaatuumik kalaallisorinngortitsineq. Oqaatsigut nammineq ilisimalluarutsigit taanna tassani ajornartorsiutaasoq millerujussuassooq, taamaalluni nammineq oqaatsigut kusanarnerusumik atorsinnaasariaqarpagut. Utoqqatserpunga oqarlukkama. Imaassinnaavoq kisimiinnermik. Ila. Tamakku aamma apeqquterujussuupput. Oqallittuni ilaanngisaannarpunga oqaannarlunga ilaa. Utoqqaqatik ilagineq ajorpakka. Sooq, imminnut mattuttoorama. Aa, kisianni uterfigeqqikkumaarpugut tamakku. Aa. Tuparnaq illit, oqaatsitta inissisimaneq nalitsinni qanoq igaajuk? Isumaqatigisorujussuuakka maani oqallinnitsinni oqaatsit oqaatigineqartut. Isumaqarpunga aamma nukittorsarluartariaqarigut, soorlu oqarluta, Karl Frederik oqarneratut akulerutsippallaarnagit kalaallisut oqalunneq, qallunaatut oqalunneq, tuluttut oqalunneq akuleruunnagu imatut. Soorlu uanga meeraagallarama ataatama assut imaattortarnikuuaanga, soorunami aamma anaanama. Kalaallisut oqalunniaruit, kalaallisut oqalunniarit. Qallunaatut oqalunniaruit, akuleruttaqattaarnagit kalaallisut oqaatsigut oqalussaatit. Taamaasillutit kalaallisut oqaatsigut ilikkarluassavatit, akuleruttaqattaarnagit allanik oqaatsinik akusaqattaarnagit. Taanna assut qujamasuutiginikuuara. Taava Ilulissani alliartorpunga qulingiluanik ukioqalernissama tungaanut. Kalaallisut oqaatsit Ilulissani assut qaffasittorujussuupput. Maanngaanniikkatta Nuummut, ukioq ataaseq Danmarkimeereerluta, Danmarkimi ilikkarpara qallunaatut oqalunnissara. Taava maanngaanniikkatta maani kalaallit atuarfianni atualerama. Assut tupaallalaarnikuuvunga qallunaatut kalaallisullu oqalunneq akuleriingaarmat maani Nuummi. Taava aamma nammineerlunga maluginngisannik taamani oqalulerpunga ila akuleriaani. Taava taamaattumik pingaaruteqartippara, ajunngilaq inissaqartitaassaaq kalaallisut oqalussinnaaneq, inissaqartitaassaaq qallunaatut oqalunneq, inissaqartitaassaaq aamma tuluttut oqalunneq. Akulerutinngikkaluarlugit. Una aamma Doris eqqaasaa ila, qallunaatut tassami sianigisussaavugut, kalaallisut oqaatsigut sianigisussaavugut eriagalugillu. Kisianni aamma ajattorsinnaanngilagut qallunaatut oqalunnissarput, ila ilinniarniarutta qallunaatut tassami pikkorissuusariaqarpugut. Assersuutigalugu uanga qallunaatut ilikkarnikuunera assut qujamasuutiginikuuara massakkut ilinniagaqarnikuuvunga ernuttussiortutut Danmarkiliarlunga. Nuannarisannik suliaqarpunga, ullutsinni kalaalerpassuit ernisartut ernisittarpakka kalaallit oqaatsigut atorlugit. Naligalugit qallunaat allat, juumut ila, juumut allat naligalugit. Sianigisorujussuusussaavugut imaattoq. Ajattornaveersaarnissaa qallunaatut oqaluttut, qallunaat imaasiallannermik peerussinnaanngillat qallunaat. Ilaa, Amerikami qinersisoqaqqammerpoq Donald Trumpitut imaat, ungalusinnaanngilagut qallunaat. Inuunitsinniipput ukiorparpassuit qallunaat Kalaallit Nunaanniinnikuupput. Sianigisussaavarput taanna. Aap. Kisianni uterfiginiarlugu taanna oqaatsigut qanoq ililluta, aap, eriagalugit paarisinnaavagut. Ja, una eqqarsaatigalugu massakkut inissisimanerat qanoq igaajuk taanna eqqarsaatigigukku? Isumaqarpunga, soorlu oqaasileriffimminngaanniit, soorlu Doris oqarnerat ukua teknologiikkut oqaatsit, soorlu Norgemiikkallaratta Norgemi najugaqarnikuuvoq ukiut sisamat. Oqaatsit tamaavimmik Norgemukartut nutaat. Ilaa tuluit oqaasii allanngortinneqartuaannarput norskisut allanngortillugit. Soorlu aamma Islandimi taamaattarput. Maani isumaqarpunga aamma taanna malittariaqaripput. Taamaasiunngikkutta katakkiartuaassavagut oqaatsit tuluttut oqariasaartarluta computer for eksempel, ilaa, ja, eqqarsaatigalugu. Soorlu taamatut eriagalugit nutarsarlugit oqaatsigut pisariaqarpagut. Taamaasiunngikkutta tassa katakkiartuinnassapput. Tassa uteqqikkumaarpagut taanna. Karl Frederik? Tassa oqaatsitta kalaallisut oqaasiisa inissisimaneraa assigiinngitsorujussuartut inissinneqarsinnaavoq. Tassa Nuummiikkutta imaluunniit illoqarfinni allani, nunaqarfinnilu massakkut inissisimanera assigiinngeqaaq. Tassa Nuummi akulerittorujussuarnik oqalunneq ingerlavoq. Taavalu illoqarfimmut mikinerusumut allamulluunniit pigutta immaqa aamma qallunaaqqarfiunnginnerusumut taava oqaatsit annertuumik kalaallit oqaasii ingerlanneqarput. Tassa atuaffeqarneq qiviassagutsigu massakkut, ukiullu 15 kingumut qivialaarluta. Kalaallisut atuartitsineq, kalaallisut oqalullunut atuartitsineq, taavalu aamma qallunaatut oqalullunut atuartitsineq, qanoq ingerlanersoq eqqartorsinnaavara taava. Ukiut 15 matuma siorna kisitsisaatigut malillugit inuit qulit qiviarutsigit ilinniartitsisut. Taakkunannga pingasuusarput qallunaatut oqalullutik ilinniartitsisuusut. Taava ukiut 15-it massakkut ingerlareernerani 2014-imi kisitsisaatigineqartut takugutsigit taamaallaat inuit qulit qiviarutsigit ataasiinnaq qallunaatut oqalulluni oqaluttoq ilinniartitsisuusarpoq. Taamaattumik kalaallit oqaasii tammarnavianngillat atuarfinni. Kisianni qanoruna oqalunneq, aamma atuarneq, allanneq ingerlasoq. Takussagutsigu ukiuni kingullerni tallimani misilitsissutaasartuni ukua atuartut anisut qanoq angusaqartarneri qiviarukkit. Takusinnaavara ukiut tallimat kingulliit ingerlanerani angusarineqartartut annikilliartortut kalaallisut. Taamaattumik atuartitsisut amerliartoraluartut, piumasaqaataasut taamaaginnartut, takusinnaavarput ukua ukiuni kingullerni tallimani angusarineqartartut annikilliartortut. Uani eqqartukkatsinni ilaliullugu, Nuummi taava sineriammi taama oqaluttoqariarmat sianiilaagassaassanngilaq taamatut kippaatigisumik oqalunnissaq aamma Nuummi oqallorissorujussuaqarpoq. Oqassanngilagut Nuummi qallunaatut oqaluttorujussuupput. Taanna sianiisariaqarparput ilaa Ansu. Apeqqutaasorujussuuvoq aamma suminngaanneernersoq. Tamatigut uanga kingumut qiviartarpunga. Pissutigalugu meeraaneq, meeraanermi oqaatsit atukkat, qanoq ittut. Qanoq tunngavilerneqarluartigisimava oqaatsitsinnut tunngaviliineq. Soorlu assersuutigalugu uanga alliartorpunga nunaqarfiinnarni. Silattorpunga nunap isorpiaani. Taava avaniinnikuuvunga, Qaanaamiinnikuuvunga. Assigiinngissusia oqaatsit takoriarpagut. Nunaqarfimmiit nunaqarfimmut alliartornikuuvunga. Illoqarfinnut. Tamarmik oqaatsit assigiinngitsuupput. Taavalu taanna oqaatigereeriga. Nuummi oqaatsit Allaanngimmat suppaliat. Kinaassutsimik nassarput tamarmik. Taava ilaasa paatsiveeruttarpaa soorlu ornipparsi. Qanoq isumaqarpa ornipparsi? Tassa ornippassi. Ila grammatikki pingaartorujussuuvoq atuarfimmi atorneqarnissaa kalaallisut oqaasilerineq. Suna qanoq ilillugit iluarseriarneqarsoq soorlu aasaru ornissavassi imaluunniit qilalukkat tikipput, takkupput, allatorujussuuvoq oqartoqarsinnaavoq immaqa qilalugat, ila. Tamakku assersuutigiinnarlugu, niviukkat, qasseersuutinngornera, allamoorutinngornera pingaartorujorujussuuvoq oqaaseqatigiliornermi, oqaasilerinerup pingaarutiginni tassani erseqqissereerpoq. Oqaasilerineq qanoq atuarfimmi atuarfiup qanoq oqassaanga, atuarfimmi ajunngitsumik atuartitsissutigineqarnerata pingaaruteqassusianik. Aap, tikeqqikkumaarpugut, Tupaarnaq, illit Nuummi inuusuttut akornanni aamma oqallorissorsuaqarpoq ilaa, taamaappoq ilaa. Ja, tassa taamaappoq. Oqallorissunik ulikkaarpoq. Imaanngilaq oqarama Nuummi akuleriiginnarneq taamaaginnanngilaq, soorunalimi Nuummiorpassuaqarpoq, Ansi oqarneratut sinerissaminngaanneertorpassuaqarpoq aamma kalaallisut oqallorittorpassuarnik. Kisianni tassa ilumoorpoq, kalaallit sinerissaminngaanneersut sumiuussutsimik assigiinngitsorpassuaqarpoq. Aamma taakkua soorunalimi ataqqisussaavagut, imannak allanngortittussaanngilarput, Kujataani qanoq oqalussanersut. Kisianni aamma inatsiseqarpoq, soorlu atuarfimmi misilitsinniarnermi. Soorunami oqaaseqatigiliat ajunngitsumik allatassaapput, ilaa, taakkua qanoq taasa kalaallisut oqaatsit ilinniartarpagut atuarfimmi. Qanoq allatassaanersut ilumoortumik. Taakkua aamma ilinniagassapput kisianni imaanngilaq taakkua ilikkarutsigit allanngortissagit oqaasigut ulluinnarni oqaatsigut. Kisianni soorunalimi naqqiisartussaavugut kukkoqqissaartunik oqaluttunik, isumaqarpunga uanga, uanga tassa meeqqakka taamani perorsarpakka, sapinngisara tamaat ilaa. Kissaassigakkit iluamik kalaallisut oqalussinnaanissaat. Ja. Aap, suu. Taava Doris, tassunga atatillugu. Ja, tassa unaana siullermik oqaatigerusullugu naalakkersuisooqatigiit isumaqatigiissutaanni ilaatigut allassimavoq kalaallisuinnaq oqaaseqartut aamma ilinniarnissamut periarfissaqarnissaat taanna aqqutissiuunneqartariaqartoq. Tassa taamatut siunertaqaraanni taava imaanngilaq oqaatsit allat qallunaatut tuluttut, allallu oqaatsit suulluunniit mattunniarneqartut. Kisiannili nunaqqatitta aamma kalaallisuinnaq oqaaseqaraluarlutik sukkulluunniit atorfissaqartittuaannartussaavagut nunatsinni. Imaassanngilaq allatut oqalussinnaanngimmata, taava allanut atorsinnaanngikkigut. Taanna Donald Trumpimik taanna assersuutigalugu ilaa assersuunneqarsinnaanngilaq uanga isumaga malillugu. Kisianni soorunami oqaatsit allat taakkua ammaffigiuaannassavagut aamma taakku annertusaaffigiuaannassavagut aamma taanna siunertarivarput. Kisianni kalaallisuinnaq oqaasillit aamma taakkua aqqutissiuunnissaat isumaqarpunga pingaaruteqartorujussuusoq aamma ilinniarfinni assersuutigiinnarlugu GU-ni allanilu nammineq oqaatsit ilitsoqqussat, tunngavigalugit misilitsittarnerit taakkua annertusaavigineqartariaqarput, qujanartumik ilinniarfiit ilaanni atorput, soorlu ilinniartitsisut qallunaajunera imaluunniit censori qallunaajunera allatulluunniit oqaaseqarnera apeqqutaatinnagu kalaallisut oqalulluni misilitsissinnaaneq. Kisianni aamma anguniartariaqagarput ilaa amerlanerpaat ilinniutit kalaallisut atorsinnaasut annertusarneqarnissaat. Taamaalilluni aamma uku oqaatigisakka kalaallisuinnaq oqaasillit siunissami ilinniarsinnaanerat annertusarniarlugu. Ansu, tassa oqaatsitta inuiaqatigiinni atugaaneq eqqarsaatigalugu. Una eqqarsaatigeqqissaarukku oqaaseqatigiliortarneq eqqortumik tassani qanoq atorneqarnersoq. Tamanna oqaaseqatigiliortarneq paasiveqanngitsuusoq illit oqaatigisarpat ataasiarnak. Tassa taamaavippa? Taamaattuaannanngilaq. Kisianni una takuneqartuaannartartoq. oqaasilerinerup pingaaruteqassusianik ersertitsiniaaneruvoq. Malunnartarmat ilaanni oqaasilerineq eqqarsaatigineqarpallaanngitsoq. Allanneq oqalunnerlu assigiinngitsut eqqaamassavagut. Allanneq allaavoq, oqalunneq allaavoq. Aamma soorlu assersuutigalugu soraarummeerutta taamanikkut immaqa imakkua inuususserut nukappiararuus inersimasunngulersut. Soraarummeerutaat naqqissortarnikuuakka avannaaninngaanneersut aamma. Takuneqarsinnaasarput ilaanni sumiorpalussuseqanngivillutik allanneqartut. Tassa imaappoq paasisimavaat allanneq imaappoq. Kisianni oqalunneq imaappoq. Avannaaninngaanneeraluarunilluunniit inngilersorneqarneq ajorpoq. Hansu. Ja. Ila aamma oqaatsit allanngoriartortarmata. Ja. Oqaatsitta allanngoriartornerat akuersaartariaqaratsigu. Aap. Taamak pisoqarnerani suna pinaveersaartinneqartariaqarpa? Assersuutissaqarpunga. Soorlu Tuperneq oqareersoq. Meeqqani oqaluttarsimagai ila kalaallisut. Uanga ingasattajaangaarama. Ungajutigigaluannguara. Qallunaaqqani kalaaliaqqani qallunaaqqat oqaluttunut nuutikkakku. Pissutigalugu allamut atuarfimmut nuuttussaammat, atuariartortarmat ungasissumut. Aap. Taava uanga atuarfinnut nuutippara, qallunaaqqani oqaluttunut. Taava paasileriallariga, kalaallisuinnaq qallunaatut akuerisorujussuanngortoq. Susorivissinga. Aap. Paninnguara Atammimut nassiuppara. Tassa pinaveersaartitsiniarlutit? Una piniarlugu kalaallisut oqallorinniassammat. Aap, tassa, ja. Qujanaq. Taava Tuparneq illit, inuusuttut akornassinni oqaatsitta inuiaqatigiinni inissisimannga pillugu eqqartuisarsimagussi maani Nuummi inuusuttut akornanni. Suut eqqartortarpisigit? Tassa eqqartortartorujussuuarput qanoq isilluta kalaallisut oqaatsigut, qanoq. Kusanartumik peroriartortillugit pissanerlutigit ila. Qanoq isilluta ulluinnarni oqaatsit ila soorlu Karl Frederik oqarneratut, ullumikkut pisiniarfimmukaruma kalaallisut oqalullunga saaffiginnikkuma, ilaannikkut qallunaatut akineqartarpunga. Taava kalaallisut oqaqqikkuma qallunaatut nalunngikkukku kalaallisut oqaluttut kisianni oqarfigisarpara kalaallisut oqaluuppakka nalunngilara kalaallisut oqalussinnaasut kalaallisut akeqqilaannga. Ila piumaffigalugu inuiaqatigut nalunngikkutsigit kalaallisut oqalussinnaasut. Taava tassuunartaatigut aamma nuannaartorinartunngortittussaagatsigu ila kalaallisut oqalunneq. Uku 70-ikkunni assut nuannaartorineqartarpoq qallunaatut oqalunneq. Tassami aamma tupinnanngitsumik taamani qallunaanngorsaaneqarpoq, Kalaallit Nunaat aallarniarpat, Danmarkimi ilinniariartortussaavusi, qallunaatut ilikkarluarniarussi, ingerlalluarniarussi uteqqinnissassinnut ila taakku taamani qallunaanngorsaaneq taamaappoq. Kisianni massakkut nuannaartorinartuuvoq kalaallisut oqalussinnaaneq. Aamma nuannaartorinarpoq iluamik qallunaatut oqalussinnaaneq. Aamma nuannaartorinarpoq tuluttut, italiamiusut, franskisut, spanskisut. Ila nuannaartorinartoq ullumikkut, aamma imatut imaattortigilernikuuvugut, qanoq oqaatigisarpaa, nunarsuarmioqataatigilernikuuvugut aamma oqaatsit allat ilikkarnissaat pingaaruteqalerluni ila. Aap. Kisianni eqqartorluartarparput qanoq iliorsinnaanerluta, soorlu ullutsinni qanoq iliorsinnaavugut, angerlarsimaffitsinni qanoq iliussaagut, meeqqagut qanoq oqaluutissavagut, aappagut qanoq oqaluutissavagut, akulerunaveersaarlugit oqaatsit, pinnguaatini aallartitsissaagut, kalaallisut ila, taamatut assigiinngitsunik oqallittaqaagut, qanoq iliussanerluta. Aap, suu. Ja. Taava Doris illit, oqaatsigut nunatsinni oqaasiupput pingaarnersaasut. Aamma inatsisinni taama allaqqagami. Kukkuneqanngitsumilli atorneqartarnissaanni oqaatsitsinnik pingaartitsisut qanoq iliussappat? Tassa ullumikkut Kukkuneqanngitsumik oqaatsitsinnik atuinissaq. Soorunalimi kukkuneqartuaannartussaapput sumisumik sukuippassuarnik. Kisianni taakkua millisassagutsigit aap taava iliuuseqartariaqarpugut. Isumaqarpunga pikkorissaaneq taanna ingerlattuartariaqartoq. Aamma ullumikkut tusagassiuutiniluunniit allatut qiviaraanni ilaannikkut aamma taakkua annertuumik isornartorsiorneqartarput inuiaqatigiit tungaanninngaanniit. Oqaasilerineq annertunerusumik taanna aamma aallunneqartariaqarpoq. Pissutigalugu aamma tusagassiuutit annertuumik sunniuteqartarput inuiaqatigiinnut soorlu oqarneratut. Una aamma Tupaarnaq oqaatigisaa imaluunniit qanormaa, oqaatigisaa Islandimi Norgemi periuserineqartoq. Taanna aamma paasisassarsiorfiginikuuara assersuutigalugu kuglepen tikippoq. Imaluunniit oqaasii taanna takkupput. Taava ullumikkut kuglepenimik taasarparput. Kisianni nunani taakkunani taasanni ullumikkut piumasaqaataavoq oqaasersiat nutaat tikiuppat taava oqaatsimik nammineq atorneqarnissaa. Tassa tusagassiuutit piumaffigineqartarput pinngitsooratik oqaasersiat nutaamik taarserneqartut oqaatsimik taanna atussagaat pissutigalugu inuiaqatigiinnut sukkasuumik sunniuteqartarmat. Taanna isumaqarpunga aamma inatsit nunatsinni pigilertariaqaripput taamaalilluta inuit amerlanerpaamik oqaatsitsinnut tamakkiisumik atuinissaat qulakkeerniarlugu. Kisianni oqaatsigut kukkuneqanngitsumik atorneqartarnissaat eqqarsaatigigaanni taava oqaasilerinermut aamma pikkorinnerusariaqarpugut taannalu aamma annertuumik atuarfinni ingerlanneqartariaqarpoq meerartagut qulakkeerniarlugit oqaatsitsinnik ajunngitsumik atuinissaat. Tassa taava Karl Frederikimut misaallak. Doris oqaasiinik attuumassuteqarpoq. Tassa maanna meeqqat atuarfianni atuartitsisut siunissami oqaatsitsinnik oqallorissuunissaat, atuartuusut ilaa tassani. Oqallorissuunissaat siunertaralugu meeqqat atuarfianni ilinniartitsisut naleqquttunik atortussaqarpat? Ilinniartitsisut naleqquttunik atortussaqarnerat soorunami oqallisigineqarsinnaavoq ullumikkut. Illit arlaannik eqqaasaqarsinnaavit? Kisianni imatut eqqarsartariaqaratta aamma ilinniartitsisut aamma nammineerlutik sanaartortarput assigiinngitsunik atortussanik peqanngikkaangamik. Aap, kisianni ilinniartitsisut una sanaartortussat aamma kalaallisut oqallorissuusariaqarput. Tassa taanna aallaaviussaaq sumiluunniit. Oqaatsit ilittoqqussaralugu oqaatsivut Kalaallit Nunaanniikkutta ataqqisariaqarpagut. Tassa imaappoq kalaallisut oqaluttuugutta uagut pinngitsoornata taanna ataqqillugu ilikkarsimallugulu atualissaagut. Aamma taamaappoq Kalaallit Nunaanniikkaluarluta qallunaatut oqaluttuugutta tuluttulluunniit oqaluttuugutta aamma taakku ataqqisariaqarpagut. Taavalu aamma taanna ilikkarluaqqaarlugu ilittoqqussaralugu oqaaserisaq atualerutta taavalu taassuma kingunerisaanik oqaatsinik allanik ilinniarnialerluta ilittoqqussaralugu oqaaserisarput taanna ilikkarluarsimagutsigu oqaatsit sakkutut tigooqqarsinnaalissavagut atorluarlugillu siunissatsinni ilinniarnissatsinnut. Taava ilinniartitsisut pingaaruteqarluinnaqqissaartarput tassani oqaatsit pillugit ilinniarnermi. Kisianni pingaarnerpaarpaaq aamma eqqaanngisarput uani. Tassa angajoqqaaq Tupaarnaq eqqaasaa nammineq killilersuisoq. Aajuna pingaartitassat oqaaseq kalaallisut ullumikkut oqaluppugut taannalu aallaavigalugu oqalussalluta. Aamma qallunaatut oqalunniarutta aamma taamaassavagut. Tassa imaappoq taamaattumik siunissami. Angajoqqaaq kalaallisut oqallorluttuuppammi. Tassa angajoqqaaq kalaallisut oqallorluttuuppat taava uagut ilinniartitsisutut soorunami allaqqavoq inatsimmi massakkut inatsit malitarput. Atuartitsinermi oqaatsit marluussapput tassa kalaallisullu qallunaatullu. Taavalu aamma tuluttut oqaluttoqarsinnaavoq. Kisianni pissutsit piviusut imaapput, maanga pigutta illoqarfinnut assigiinngitsunut sumulluunniit. Ajoraluartumik qallunaatut oqalulluni atuartitsineq ilaannikkut fagimi assigiinngitsunik matematikkimi allaniluunniit ingerlanneqartorsuussanngilaq. Pissutsit piviusut imaapput kalaallisut oqalulluni atuartitsineq ingerlasorujorujussuuvoq ukiuni kingullerni massakkut. Soorlu aamma siusinnerusukkut uani kisitsisit takutikkaat, qassit 80 procentit oqaluttut kalaallisut ilinniartitsisuupput. Doris, ilinniartitaanermut naalakkersuisut soorunami nappaavutit. Aap, tassa eqqarsaatigigaanni kingumut qiviarlunga uanga meeraanera qiviarukku, meeqqat, kalaaliaqqat taavalu qallunaajaqqat immikkut avissaartinneqarnikuupput. Taamanikkut soorunalimi taamanikkut kalaalinngorsaanerup immaqa nalaani peroriartornikuusugut allarujussuarmik inissisimavugut. Kisianni massakkut meeqqat qallunaajaqqat immaqalu allatut oqaluttut kalaaliaqqallu ataatsimoortinneqalermata soorlu aamma nerrivimmi ammalortumik imaluunniit issiaqatigiillutik sukkasoorujussuarmik oqaatsinik ilikkartarnera taanna uanga annertusiartortut maluginiarpara meeqqakkaluunniit qiviarukkit, qallunaajaqqat kalaallisut ilikkariartorsinnaanera sukkanerulluni aammalu kalaallisuinnaq oqaluttut aamma qallunaatut ilikkariartorsinnaaneru sukkanerulluni. Taamaammat atuarfitsialaap eqqunneqarnerani maannakkut misilittagaasut ajunngitsorpassuit aamma tassani eqqaaneqartariaqartut isumaqarpunga. Soorlu nipisiuinerit nutaat taavalu atorlugit assaat tamakkua tamarmik isumaqarpunga sukkasuumik meeqqap allannissaanut iluaqutaasut taakkua aamma isiginiarneqartariaqartut, ineriartortinneqartariaqartut, taavalu aamma nunatsinni sapinngisamik tamarmik atuarfitsialami taakku atorneqartut siammarneqarnissaat, sulilu inerisartuaarneqarnissaat anguniartariaqartoq. Tassunga atatillugu Tupaarnaq aperilaarlakkit illit inuusuttunnguuvutit kisianni aamma kingumut eqqarsarsigutta. Illit sumi tassani eqqaamanerpaaviuk, kalaallisut oqalloripputit. Tassani suna aallaaviua? Kiamuna taamatut ilikkartikkamisit? Tassa oqarnittut alliartorpunga 10-iluunniit ukioqalernissama tungaanut Ilulissani. Taava Doris oqarneratut taamani kalaaliaqqat qallunaajaqqallu immikkut atuarput. Kalaaliaqqanik atuartuuvunga, kalaallisut oqaluttarpunga ulloq naallugu, angerlaarama kalaallisut oqaluttarpunga. Taava aatsaat 10-iluunniit ukioqalerama Danmarkimi nuuppugut ukiilluta. Taava tassani qallunaatut oqaatsit ilikkarpakka. Taava taanna eqqarsaatigisarpara assut, massakkut ueqarpunga qallunaammik. Sapinngisarmat tamaat, ila uanga kalaallisut oqaluutiinnaavippakka meeqqat. Taava inatsisiorpoq oqarnittut ulloq allortarlugu kalaallisut pinngitsoorata tamatta, uiga aamma ilanngulluni kalaallisut oqalussasoq. Ulloq allortarlugu qallunaatut oqalussinnaavoq, ila oqaluusernikuugatsigu. Qallunaatut meeqqat ilikkassaqqaarput. Kisianni oqaatsigut kalaallit taama ikitsigaluta sianiginiarutsigit, taava uagut angajoqqaavisugut meeqqagut tuniorartagaqarpugut kalaallisut oqaatsitsinnut sapinngisamik. Taanna kalaallisut ilikkarluarnikuunera meeraaninni eqqarsarpunga aamma, ila misissuinerit takutikkamikkit oqaatsit ilikkarluarnikuullugit, ilitsoqqussat taakkua Karl Frederik eqqaanikuusai pingaaruteqarmat ilikkarluaqqissaarnikuusinnarlugit, oqaatsimik nutaamik ilinniarnissamut aamma sakkuugami assut sakkortuut, ila. Taanna assut eqqarsaatigisarparput uagut angajoqqaavisugut, marlunnik oqaaseqaratta uagutsinni. Qanoq issanersoq, pissanganarpoq, imaassinnaavoq ila kalaallisut oqaloqqusaasarnertik immaqa kamannarileraat, neriuppunga taamaassanngitsoq, kisianni nuannersumik samminiarsarisarpagut imaannaveersaarluta kalaallisut oqalussaatit. Ila nuanniitsunngortinnaveersaarlugu. Aap. Pinnguaatinik, ataatartik kalaallisut oqaluttutik illariilillutik qitutsiliivillutik, ila ataata imannak oqassaaq kalaallisut. Taava ataataa sapinngisannik tamaat ila nuannersunngortillugu iliorniarutta. Angerlarsimaffinni tamatta taamaasiorutta, ila taanna siaruartikkutsigu oqarluta qaa tamatta taamaasiorniarta. Taava aamma inuiaqatigiit iluanni taanna malunnarsiartuaalissaaq soorlu aalassatsitsineq ila. Ikioqatigiikkutta taamani oqaatsigut atorluarlutigit, tassami siuariarujussuarsinnaavugut. Ansu, una eqqarsaatigalugu, Uapuugi, nutaangi, Jonathan Petersen, taanna suliaa. Ja. Taava massakkut allattaasut naleqqussakkamik atuakkat, ila, soorlu taakku eqqarsaatigigutsigit, oqaasitoqqat tammartut, maannakkut inuusuttuusunit ilikkartissagutsigit, qanoq iliussaagut? Ilinniuteqartariaqarpoq allanik. Ilinniarfinnut imaluunniit meeqqaninngaanniit assersuunnaluara massakkut qanoq annertutigisumik atuarfik atuakkanut taanna ilinniutinik peqalernersoq. Oo, taamani pigivagut. Aap. Soorlu assersuutigalugu Peter Storchikkut. Tamakku. Taakku najoqqutaralugu annertuisinnaavagut. Atuagannguaq mikisunnguugaluarpoq. Saattunnguullunilu. Kisianni allissinnaavarput ilinniartut kalaallisut soqutiginnikkutta. Aap. Aamma ilikkartitserusukkutta. Nammineq taanna najoqqutassat tigoriarparput. Taanna najoqqutassat iluaqutigalugu atuartitsineq ingerlanneqarsinnaavoq. Tassa tamaanga alaatsinaaffik killeqarpoq. Oqaatsigut pillugit oqallittoqartuaannarmat, aamma sumiluunniit oqallittoqartuaannarmat tamaanga killipparput alaatsinaaffik. Maani oqallittut qutsavigaagut, qujanarlu isiginnaaravit.